Tato, vieni. Vieni, Tato, vamos. Aquí, ojo,
Thank you.
¿Cómo estás? ¿Todo bien? Bajando así los bañeros, va a llenar, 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 va
Thank you.
dale, viejo, dale. Gastón, escuchame, Gastón. Seguro más nariz, dale, dale, dale. Dale, Pop, dale, Pop, dale. Thank you.
Román, ahí, dale, dale, dale. Dale, Pop, dale, Pop, dale. Thank you.
picó tanto! ¡Picó tanto! Roque, Roque. Sin duda,
Thank you.